Anggen titiang matur ring ida dane niki sareng sami, suryan titiang, gusti titiang, kuangin titiang, Om Swastiastu. Nggih. Jero mangku ampun mrika malinggih, malih pas maglebug katu mrika. Tekek nika tangan tuh. Oh, tekek nggih, nggih. Niki bawa minab titiang ida dane niki sareng sami, oh, berpikir ring tiang. Sane pikirin napi sarai niki luh apa muani? Nya orang bencong. Apa tiang bencong, apa tiang muani, memangnya masalah buat lo. Makanya niki, yang betul niki sakit, bajang-bajang niki cara tiang niki. Dari Desa Buahan itu kata, sira ngarah tunangan, yang ada tunangan, truna-truna, brondong-brondong, pocol nih, ampun ngarah gitu-gitu, nak dia petong ke bungut nih. Iya, secara deh. Apalagi tunangan, truna-truna. Iya, nak leak, ibu. Ini lampu nih kebiat, mau kebiut. Apalagi aja nak tunangan truna-truna tuh nak dia petong ke, nak ngeping ke, kayak nak ping, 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 sayang dija nih. Wih, sayang sudah mau. Perhatian saya balas mau gede ke bungut nih. Coba di pejuang tuh bisa lo, wih, termakan ada ya dia, wih, ngenyang panak, ngenyang banten, masa ujan-ujan ke Tanjung, dia mesaut ke kurangnya dengang ke mantan dia. Makanya yang tuh mau tunangan liur, pokoknya paling angkatnya mau ngabar ruku kakek, Pak. Ya kan angkat layar basah, paling angkat rupiah, ya ada di dua kali plok, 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 bedok basah. Yang niki itu anom-anom, bajang-bajang niki bapak-bapak, ani. Iya, bapak-bapak tuh minimal lah kudu ya 500 lah, apa sih, paling angkat ya ke Matahari, ya kali dengan ke mall di Kuta terkenal tuh Beach Walk. Ya, Beach Walk. Sudah mau Beach Walk bahasa Inggris, barang-barang branded yang Billabong, Aloha, Quiksilver. Ya, saya brondong-brondong, beli yang paling angkat, wah, di OB aja di Pasar Kodok. Hello. Yang bapak-bapak secara kan tuh, ke Beach Walk barang-barang branded tuh Billabong kan makan nasi goreng, piung air, pecel lele, lah pecel lele, lele bapak, pecel. Siap. Menjadi kakak, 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 gede, lain dunia, pepayah itu di belakang, be, colak-colek, tagih nomor telepon. Coba bang nomor telepon, mana telepon, sing angkat, SMS, sing balas. Kalau memang itu kamu sayang sama aku, aku sayang sama kamu, tahu. Mulai kita mau ini, oke, wi. Kalau memang kamu nggak sayang, oke, fine, what you think for that? Tuh kan, bukti munyi dia kan, yang tuh bangun tunang, betul kan, Bang? Moge, dasar lo laki klet boy. Nyadar, nah, sudah di gedung lu cenik, kau udah ngelah bulu lo. Besok yang dol, ayo maunya di mana gitu, nah. Masa dini? Makanya niki tiang dados sisya niki ring jagat Girah, niki tiang nunas ring ida dane niki sareng sami, sira jagi kayun pacang belajar ngeliak, mangkin mendaftar ring tiang, tiang manajer liak. Lah tiang masih adi Iluh Rarung, Iluh Klinyar, ya nak kliap-kliop, bin mengkubu jelema, bin sing. Nak aluh aja ya, wau napi atur PKK nak nyak amahan. Luh Klinyar. Luh. Wih, rame. Penonton. Woi, penonton. Tepuk tangan lu, Bos. Baik. Oke, oke. Luar biasa. Demen cang ayah dini, rai rame penonton nih. Cang demen awak bayah. Eh, bayah apa? Sing mana apa nih? Nah, ngayah nih, ngayah, nawang ngayah. Ngayah tuh? Eh, ngayah. Sing man luh nih? Kamu dadi pragina tapi pipis anggon ukuran. Sing dadi? Sing dadi. Ngayah. Oh, ngayah anggon. Yen raga mau bayah pipis, Man. Benar. Yen raga ngayah apa, Man, nawang? Apa? Taksu, Man. Oh, gitu. Nang ben mani layah basang taksu mun mana? Ya, nanti gitu. Pasti nanti. Ini nanti lo jero kue gede. Nah, lu nanti dia jero mangku. Ganteng jero mangku. Ampura tiang berdua orang jero mangku, jero mangku melinggih di betenan. Benjang jero mangku berdua orang tiang di betenan. Maksudnya engken? Betenan, ya. Ane alitan. Ane alitan di beten. Ané lingsiran di beduur. Oke, dong. Ya, ané alinan di beduur, ané lingsiran di beténan, tulah ané sekoi. Sing dadi. Sing dadi. Oh. Bayang malu cang masolah masih pocong cang mapayas rai. Benar. Nah. Atur ayah malu. Halo, Bang. Kéngkén. Kok itu ada nama balik, ha? Bah. Ih. Eh, Bang malu, Bang malu, cak orang asosiasi ya, Bang. Ayo, ini ada sareng sami sané wangiang titiang, Om Swastiastu. Masaut, eh. Eh, Rai, Rai, Rai. Kéngkén. Yang ada apa, Rai? Oh, saya begini, cak, Rai, ada apa, cak, Rai, jadi kalau kau cak, pasti begini, cak, itu ada, Rai. Oh, mau, Ila Rara? Oh, Ila Rara mau bangun ya? Udah. Iya, Rara. Itu mah jadi malu sing nawang, jangan lupa balas. Ila Rara. Marara. Halo. Iya. Oh. Ade Rai. Tiang. Ade gelah, leginya. Iya. Kalau itu masih nggak peduli, boleh penonton nih. Oh, jani yang pesu gitu. Oh. Nah, siapa jani yang kal pesu? Ada belanja. Sing ada apa balik? Adi sing. Ada apa balik? Hah? Ya, dua kok ada apa balik itu. Oh, tapi saya. Adi sing ada tepuk tangan. Itu tadi sareng sami. Tepuk tangan dulu niki, mau dianggap aja kan. Oh. Ruangan, ruangan gedé, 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 gedé. Hati-hati. Ruang jero kaki, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati, keke. Bengek. Hei. Eh. Iya. Aja menepuke brondong sing panang, gitu. Nyén orang to. Subadra, pané anu alih Subadra. Wéh. Bro. Wéh. Papan cang buat abet mai. Ya, pemikir orang. Ah, saya nawang, ada nana ini. Ah, mémé ini kan ada, Pak. Nyén ada. Ah, ada. Nyén ada mémé ini. Ane yang. Nyén ada. Ah, ya tadi saya keto doang. Tahu ada yang jangan tahu, tapi saya udah kayak lain. Boleh dunia mau di belakangnya, Mak. Jangan lain. Adi gitu. Ngajar doang. Kalau dia nak indah sareng sami, betian berdua tujuh nak kebalik. Au. Kira ya aku tahu angin. Sing bani cang makecot. Ibi cang nyoba ke panggung ini peserik berjam renteng ulung. Hah? Nyoh cang aing aku namanya. Batang cokor remah muda, maras mada. Adék-adék, adék-adék. Asik, asik, asik. Batun cacing tuh. Saya batun cacing. Kenapa? Ah, karpet Bali. Apa tuh? Perlak. Adi sing. Sing tadi kurang itu. Nih, periksa. Sakral tuh sih. Nah, begitu mau periksa ki. Tadi. Eh, sakral tuh sing nawang. Apa sakral? Ijo di Pura Dalem. Hah? Apa? Keris tuan aja batu mekocok kan dua. Siapa kocok? Kan putih. Iya, siapa kocok? Mas. Bul. Sing keris. Man. Man. Sosis sedap pentol. Eh, dari sini orang kéto lah, jijik apa? Sosis sedap pentol kéto lah. Apa mesti tuh? Ah, kéné mesti keting-keting kéto jijik. Apa tuh idam nih kudan Subadra nih? Wéh! Aduh. Eh, anak abang deh, anak abang ya dua. Ah. Di puri lekat. Di puri. Iya. Iya, Puri Raharja. Wéh! Oh, Ni Nak Agung, ni sesai, Ni Nak Agung. Man? Cak dijo, ngatur ya, dadi nak désa. Man? Cak rai. Man, itu désa, kan Nak Agung, artinya masih intro kayak Ah. Man? Ni Nak Agung. Ah. Agung mantan pegawai bank. Bank apa? Bangsat. Wéh! Ah, ya. Aduh, aduh. Liu, Nini. Bangsat tuh apa? Apa? Bangsat tuh anak buyung, ada bangsat. Dia pikirnya negatif. Man? Ah, tuh dia tahu. Tapi luar biasa sekali, sampai dengan aturan yang lagi dari sareng sami. Om Swastiastu. Siapa bungut di sana mesaut? Yang orang Om Swastiastu, saya nengok anak mesaut. Wah, wah, ini. Ayo, lagu adalah Rahajeng Wengi para semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu, Buahan. Minab penontonnya kurang penomok. Engkén? Atengo ditu nggih mesaut. Eh, coba, Cang, coba, Cang. Ah, coba, Mbak, ah. Inggih, dané sareng sami sané wangiang titiang, jero mangku sané banget suciang titiang. Oh. Telolet, Om. Adi telolet, coba, Mak, coba, Mak. Ah? Coba, Mak. Tahu, ah. Adi kéto? Pocong. Adi pocong? Subadra aku mesaut. Wéh! Yén terus nanang ya. Aduh, tumbén nih murid cang atur ngayah. Mén kéngkén? Nia sing nawang Buahan gumi seni. Nia. Tabanan gumi seni. Benar. Tumbén jani saja nih ngayah iwang langsing di metali sampi. Iya, nak. Paling 3 jam orahnya jam 8 mulai jam 5 sampai ke ini. Mén kéngkén? Ngangkengep bungut sing ada niat paling cang alih tongos ngencoh. Tongos ngencoh teh kéngkén? Tiga sekadar ngencoh. Ija ngencoh. Petén punyan biu, eh. Tong, petén punyan biu, ah. Mantep, tepuk aja ke truna-truna, nak. Kéngkén? Udah asal air ni ngencoh mau cucuk ke tempat ni. Ya, so, jangan caci, kodok-kodok, bisi kene, dua, dua. Mana lo, lo, lo. Eh, mana makan jadi nak lo tuh suka nyokot, nak kani yang ngencoh, nah. Aku udah yang nak len, wah. Kéngkén? Iya, lah, yang ada di serang sana, ampun, nuning di Buahan, wah, nak yang perlu sing cucuk, yang sing perlu ngencoh, negak yang sing perlu nyongok ngencoh, Kéngkén, caranya? Nyokot yang sing perlu ngencoh. Aduh. Nawang cicing ngencohin sako di banyak ini, bukan ngencoh. Ya. Oh, ngora jam 7 suba mulai, jam 6 baru mulai. Iya, nah, iya, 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 udah, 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 udah. Eh, Ratu, apa yang mau bungut? Wéh, sengaja orang bungut, Kai. Kenapa? Alus, ah? Apa? Nak gumi seni. Ada, ada, alus, alus. Alus, orang bungut ini, orang. Alus, alus. Ada orang bungut. Jadi, Ratu. Eh, jadi orang bungut. Apa? Alus nada. Apa? Nggih. Iya, lemah. Man, apa alus bungut teh? Penyaplok. Wéh. Ajan. Apa mah ini? Apa? Tanggas. Jangan repot. Ih, secara aturan anyar kan, yang aturan anyar. Oh, iya. Apa ben kasarengin jero mangku titiang, sané suciang titiang, semoga kiring para semeton tiang sareng sami, ya, sané sampun ledang rawuh ring acara pawiwahan. Ati pawiwahan tadi. Ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun. Oh, gitu. Hibur. Seluruh orang hibur, di mana gitu? Karena penonton ini kan butuh hiburan. Butuh hiburan. Oh. Udah butuh deh. Butuh. Butuh cang dua. Sing butuh gitu. Masa tuh butuh cang dua, butuh besok udang, butuh udang. Butuh cang dua, butuh, butuh nasi, butuh nasi, pecel, butuh toya. Oh, gitu. Oh, nasi awak. Makane, ah, awak iya sing butuh. Eh, nak lucu nih. Beleleng? Oh, tidak. Iya, mau nganten bidan SMA yang mau beleleng terus, "Mek, mek, yang les, mek, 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 yang les, mek," terus kurang les, ya. Penting kan 3 bulan nganten ke beleleng, kompak kan di memeng cang. Tidak, beleleng. Kopeng. Subadra bengok apa? Oh, Subadra? Subadra. Oh, nu hidup ya? Wéh! Itu lah ya. Wong. Aja ngaturang ayah yang ke Buleleng, yang nganten yang lah sebenarnya ngaturang ayah. Tapi kenapa? Aku kan di Buleleng tuh nak liu sama orang yang tuh nganten ya tuh, aku tuh pernah nemu orang jago anak tuh tiga enam gitu. Menang itu. Mencang tuh nganten berkawan sama kadék tuh, patuh, patuh sama kadék kudu ulian tuh aja. Aja, lem sering aja. Ada nyingin, ada nyien. Ada jangan. Sumendra, Sumendra. Sing. Menye. Sumendra nanang itu. Ada calon. Nyén. Mang Depi Kumalasari Waryaningsih. Wéh. Ada kepanjangan. Kepanjangannya. Kependeknya ada. Nyén. Vanessa. Vanessa. Ada 80 juta tuh. 80 juta tuh kan ya? Cang orang 80 juta, sing 80 juta. Main kuda. 8.000. Ajan Vanessa gedé. Mang Depi. Mang Depi. Jangan, lu jangan ngiring Bitra kan? Nguling Bitra. Kan jangan lagi ke Bitra. Kéngkén. Kita takon di pinggir jalan. Ah, kan yang mulai takon. Benar. Ah, Bu, Bu, swastiastu niki, niki rumah désa niki terkenal ring Bitra niki. Sira masa niki, Mang Depi, niki nak ménten sama Mang Depi ya? Ah, sing ada Mang Depi. Ada, Pak. Udah, udah. Nyén orangé? Ada orang, kan Mang Depi kan ada anak, ini orang yang ini Wayan Regung gitu orang. Sing Regung adané, wéh. Makné adané Regung. Men nyén adané? Lepet. Nah, lepet, lepet adané. Apa nah? Nah. Apa? Serem ya. Men? Mara di gumi nyé aéng munyi nyé. Men? Lah babatné nanang cang adan cang. Ah. Ané bo bangko-bangko sama no. Kéngkén. Panak Subadra. Wéh. Nanang yo, pengekos di Kemulan. Kemulan, ah. Wah, cai, makanya dah, cuma ngaturang ayah, gumi sedih, sekan-sekan ngaturang ayah. Ah, sekan-sekan ngaturang ayah. Sekan-sekan, sekan-sekan ngaturang ayah. Ah. Ini luar biasa, ini luar biasa sekali, lu ngaturang ayah. Luar biasa. Ada luar biasa sekali, itu buah keren. Cuma ngaturang ayah, sekan-sekan, ini, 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 saya ini dari sana sampai dulu, katanya ngaturang ayah, ini apa tadi, ini, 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 sejarah, ini, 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 ini. Oke, biasa nih, kan? Biar bungut nyi melukat ke pasih. Pangéngkén. Cang matakon taén. Sing. Oh, disuruh di sekatan ngayah ke pasih kena. Ujang. Selempung bungut. Sing. Gitu. Kata orangnya. Makan deh. Makan deh. Ané baru yang mana? Yang mana?